Nyob zoo, hnub no yog hnub vas thib 16 yim hli, ntuj los nag kawg nkaus li na. Peb los loo xum xum rau lawv lub zos Nas Xus. Peb tshuav tsis ntev peb rov qab. Ces hnub no lawv tab tom ua plig rau wb, kuj muaj peb cov nas xas peb leeg thiab cov laus peb leeg. Wb los nyob hauv tus txiv ntxawm Nyiaj Xyooj Kwm lub tsev na, nyob hauv tus uas ua nees ruam coom khem na. Video kuj kom xaiv los ti diau video ne. Mas aib tooj xib xuaj thuv coj. Nej sawv daws npaj siab saib, peb los nyob tom lawv zos ntuj kuj tsis los nag tab sis xyov yog cas peb yuav mus tsev ntuj los nag kawg li. Los nag tau ob peb hnub no tsis pom qab yuav mus qhov twg li. Yog li ntawd peb yuav tau rov qab mus tsev thiaj li tau ua ib qho me ntsis plig me me rau wb. Peb los zaim niam zaim txiv tuaj yog, ces hnub no nej yuav qab tab peb cov niam cov txiv mus kev tsis muaj tsi los, hnub no nyoog na, kuv cheb no kuv tsis cheb os, kuv tsis cheb, cheb os, nim no kws txaij cheb kws nrog mus txog hnub txog li kawg, kuv cov me nyuam no kom rov qab mus, kom rov qab mus, kom tsis muaj txiab xeeb txiab lam ntawd na. Kuv tav, kuv tav, kuv tav plig noj plig haus, tav plig nom plig tswv rau kuv cov tub cov ntxhais no mus ua laj ua kam kom tau nyiaj teb kom tau nyiaj li noj kom tau zoo. Mus qhov twg los kom mus ncaj mus ncees kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg nawb mog cov me nyuam na. Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg, yog hnub no zoo siab yog niam thiab txiv nkawd kuj muab ib khub qaib los npam xis kuv ob tug npawg no na phooj ywg sawv daws na. Thawj nej saib peb tuaj los ntxim no los loo xum xum nyob rau qhov no lawv kuj zoo siab, yog tej niam tej txiv lawv zoo siab, yog li ntawd lawv kuj muab hais cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, niam hlob txiv ntxawm los khub laj npam xis khi ob yawg tes na phooj ywg sawv daws na. Kuj muaj tej niam tej txiv tej phooj tej ywg, cov nas xwm xam txhua leej txhua tus, lawv kuj los khi tes los zoo li qhov nej pom na phooj ywg sawv daws na. Cov no yog cov niam cov txiv cov lawv ib txwm nyob qhov no, kev txwj kev laus, lawv kuj los hais ib lo lus zoo rau kuv ob yawg npawg na phooj ywg sawv daws na, nej saib na. Peb Hmoob tseem nyob txog qhov twg los yuav muaj txoj kev sib hlub sib tshua, yuav muab ua ib qho plig me me rau ob tug npawg thiab los yeej zoo siab thiab txaus siab kawg nkaus lawm na cov phooj cov ywg sawv daws na. Tus hnav tsho liab liab no yog peb ib tug a naj kas puas khoo npab saib xyuas peb pab pawg nas xwm xam los nyob rau ntawm no na phooj ywg sawv daws na. Cov no thiaum thaj no yog cov npas das nas xwm xam, tsis hais poj niam txiv neej los kuj muaj nab tag nrho na phooj ywg sawv daws na, lom zem tiag tiag na phooj ywg na. Yuav txog tsawv nyiaj, yuav txog tsawv kub kom nyob zoo.